Horasma dihita saluhutna Persyajaran Sekolah Sabat tu nama Godang Triwula 2 2010 sia Nadi suratoni si Claudio dohot si Pamela Consuegra. Imana marjudul ari-ari parumah tanggaon. Saha mahita sadarion di Persyajaran Pasiahon ima di hari Minggu 26 Mei 2010 sia na jinahahon ni Padita Amron Situmorang. Horas dihita saluhutna Minggu 26 Mei 2010 sia judulna Hamaguan Haipason. Mangulu mahita nungaing ribuan tahun sian hau hanguluani jala sudedu hita makilalahuni tarlu mobima molo hita manaringoti taringo tu haipason ni pamatangta hatop manang labat asing ma molo mate hita hinorhoni bugang naworat sahat mahita tu hadongon na pasti ima hamaguan di haipason jala hacit do hamaguan haipason alai lubiad do pe hacitna molo sahit iro ndada holan tu dirita sendiri alai tu sasahalak ruas ni rumah tanggata sadia godang ma akka natoras molo masa parsaitoni tu akka anak kon ni nasida sai mangido do nasida asa nasidai nian nama naon parsahitoni unang ma anak nai alai buha dohonon danga dong dileon tu hita asa masa sisongoni dia do hasarupaon ni akka ayat-ayatom tersurat di Markus 5 ayat 22 saat rodi 24 ayat 35 rodi ayat 40 Matius 15 ayat 22 rodi ayat 20 Lukas 4 ayat 30 dohot 20 sia Yohanes 4 ayat 46 rodi ayat 54 disalut akka persoalan jala dang diragobe gudang do akka ruas ni rumah tanggai namangido pangurupion sian Jesus laho tu ruas ni rumah tangga na asing dang adong suku-suku taringo tu si ta hatid dakod do ia hitaon manaon na porsuk hinorhon ni hita mangolu di portibi naung madabu tu dosa do ditiki na bongot dosa itu portibion ndada holan hamatian naro alai dohot do akka parsahiton na martau taon dohot na saragam ni sahit na asing ta adopi do akka sahit naung martau taon manang akka sahit naung porsuk situtu ta tau do akka pengunjunan ni roha muruk madili jala roha na lau mangangguk ale debataku buasa tung tadi kono muang sai madau do akka hata ni angguku sian hatuoku Psalmen 22 ayat 2 songon na dihilalaun ni si Daud boanota masuku-suku si songoni murukta doho sudi partinota itu debata ditorop ni akan namasa parsahiton nang partinaonan ni sai totok mai gawe hahomion saha tu talu hamateani di ari haroro ni Jesus na mangulahi ditiki boy mahita papunguhon akka hasitongan na taringo sian hatan itu hani uju si Job manaon na hacit naso tarhataon na disima ibana mar parsauran na tung jonok tu debata di patorang ibana do nungain yang dibegi pinggolhu lingona taringo tuho alai anggo nungain nunga dohot mataku marindaho Job 42 ayat 5 si Paulus manaon na porsuk kinoron ni panahit na tarlubi manang kronis jala songo dia iba na mga dopi jala makatahot tu hita iya partinaonan nay na paradihon hita dui laho mga puli akahala na asing haadongo ni boy do patubuhon turhata roha holong tu akka na asing na manaon persaiton jala mabain hita lam tu denggan na boy mangurupi nasida 2 Korintiada ayat 5 molo hita dang mangaloa sahadongon ni madegay hita molo hita manang ruas ni rumah tanggata manaon na hacit inorhon ni parsaiton jaji ahan do nabuy totunota buasa ditiki na songonon parsaiton na tinaon ni Jesus dihau pinarsilangi tung rekod di hita uju dihau pinarsilangi ahado na diajar honna
Tuhita taringo tu holong di debata naso hea talui. Saha tu hahadongon ni sahit namasa di rumah tanggata. Songonima parsiajaran sekolah sabata sadarion Horas dihita saluhutna.